El sonido del mar ya no era una canción de cuna, se había convertido en un susurro constante, un recordatorio ronco de lo que se esconde bajo la superficie. Cada ola que rompía contra la orilla sonaba como un eco de aquel día, una memoria líquida que se negaba a evaporarse con el sol. Mi casa, antes un refugio con vistas al infinito azul, era ahora una fortaleza. Las contraventanas que daban al océano permanecían casi siempre cerradas, filtrando una luz pálida y melancólica que pintaba las paredes de un gris perpetuo. El aire salado, que una vez me llenaba los pulmones de vida, ahora se sentía denso, pesado, como si transportara el peso de todo lo que perdí. En el rincón del salón, la tabla de surf acumulaba polvo. Era un tótem de un hombre que ya no reconocía, un hombre que bailaba con las olas, que leía sus corrientes como un lenguaje secreto. Ahora solo veía en ella la fragilidad de la madera contra la furia del agua. Los días se sucedían iguales, una cadena de horas vacías ancladas por el miedo. Caminaba por las calles del pueblo, siempre de espaldas al mar, buscando el amparo del asfalto y los edificios, cualquier cosa que pusiera una barrera sólida entre el océano y yo. La gente me saludaba con una compasión silenciosa que me resultaba insoportable, sus miradas reflejando al superviviente, al hombre que el mar escupió de vuelta. A veces un destello de sol en un charco o el grito lejano de una gaviota eran suficientes para transportarme. El rugido ensordecedor, el cielo oscureciéndose en un instante, el sabor a sal y a pánico. Sacudía la cabeza, intentando ahuyentar los fantasmas, pero vivían en el sonido, en el olor, en la misma luz del día. Esa tarde el viento cambió. Trajo consigo el anuncio de una tormenta, y el mar comenzó a hablar más alto, su voz grave y exigente golpeando los cimientos de mi encierro. Sus golpes contra las rocas no eran un simple espectáculo de la naturaleza, eran llamadas, acusaciones. Mis manos temblaban mientras me acercaba a la ventana, a la única que llevaba semanas sin atreverme a mirar. El corazón me latía en la garganta, un tambor de guerra contra el estruendo de fuera. Con un movimiento lento, casi sagrado, empujé la madera. Y allí estaba. No era el paraíso que recordaba, sino una bestia gris y agitada, coronada de espuma blanca. Y en el corazón de su furia vi un rostro, vi el recuerdo que había intentado enterrar bajo el silencio y la oscuridad. El rostro en las olas no era un espectro de la tragedia, sino el reflejo de una risa que creía olvidada. No era el grito ahogado por el agua, sino la voz clara y feliz de un día de verano, un día en que el mar era un campo de juegos de zafiro y el sol una promesa dorada. La tormenta, con su furia desatada, no me había traído el recuerdo del final, sino el del principio. Me mostró el instante exacto en que el amor por aquel lugar se había forjado, un pacto sellado con sal y luz. Y de repente, el castillo de miedo que había construido se desmoronó, sus muros de silencio convertidos en arena. Comprendí que al encerrarme no me estaba protegiendo del dolor, estaba profanando el recuerdo. Estaba permitiendo que un solo momento de oscuridad tiñera para siempre incontables amaneceres de gloria. El mar no era el asesino, fue el escenario, el testigo mudo de una vida que había sido plena y vibrante. El miedo me había convertido en el guardián de una tumba, cuando debería haber sido el custodio de un tesoro. La rabia de las olas ya no sonaba a amenaza, sino a una pregunta insistente. ¿Vas a dejar que gane el espanto? ¿Vas a permitir que la última página del libro queme todas las anteriores? Una calma extraña, una lucidez afilada como el cristal, se apoderó de mí. El temblor de mis manos cesó. Aparté la vista de la ventana, del caos exterior, y la fijé en el interior de la casa, en el santuario polvoriento que había creado. Cada objeto inmóvil, cada sombra estantada, era una ofensa a la memoria de quien amaba el movimiento, la libertad, el viento en la cara. Me di la vuelta, y el camino a través del salón me pareció más largo que nunca. Un viaje a través de años de parálisis. Mis pies se movían con una determinación nueva, una que no nacía de la valentía, sino de una necesidad más profunda, la de ser fiel. Mis dedos rozaron la superficie fría y lisa de la tabla, sintiendo las pequeñas muescas y arañazos, las cicatrices de viejas batallas gozadas. El polvo se pegó a mi piel, y en ese contacto sentí el pulso de una vida que se negaba a permanecer enterrada. El polvo no era solo polvo, era el sedimento de los días perdidos,
una capa de tiempo estancada que cubría la promesa de la velocidad y la libertad. Con un trapo viejo, empecé a limpiar la tabla. No era una tarea, era un rito. Cada pasada revelaba la fibra de vidrio, los colores que el sol había besado 1000 veces, las heridas de guerra que eran medallas de honor. Debajo del polvo, el olor a sal y a sal emergió como un familiar, y con él los recuerdos que había mantenido a raya. Pero esta vez no los aparté. Dejé que vinieran, que llenaran la habitación. Vi su Marisa mientras aplicaba la cera con esmero. Escuché su risa mezclándose con el rugido de una ola perfecta. Sentí el calor de su mano en mi espalda antes de lanzarme al agua. Ya no eran fragmentos de dolor, sino piezas de un mosaico que el miedo había desordenado. Cuando la tabla brilló de nuevo bajo la tenue luz, supe que la casa no podía seguir siendo una cueva. Fui de ventana en ventana, abriendo las contraventanas con un estruendo que rompía el silencio de meses. La luz del atardecer entró a raudales, una inundación dorada y anaranjada que barrió las sombras y expuso el abandono. El aire salado llenó mis pulmones y por primera vez no se sintió pesado. Era el aliento del mundo llamándome de vuelta. Me quedé allí, de pie en medio del salón, dejando que el sonido del mar envolviera la casa, no como un asedio, sino como una invitación. Ya no era un monstruo, era un viejo conocido cuya voz había olvidado cómo escuchar. Los días siguientes fueron una danza lenta y cautelosa. Empecé a caminar por la orilla, al principio en la arena seca, lejos de la espuma, sintiendo el suelo firme bajo mis pies. Mi corazón martillaba con cada ola que moría a unos metros de mí, un eco del pánico que me había gobernado. Pero no retrocedí. Me obligué a mirar, a observar los patrones del agua, el juego de la luz en la superficie, el vuelo de los pájaros que pescaban sin miedo. Poco a poco, mi mirada de superviviente empezó a transformarse en la de un surfista. Vi las corrientes, los canales, los lugares donde las olas rompían con una fuerza limpia y predecible. Un día di un paso más, me descalcé y caminé hasta que la espuma helada me lamió los tobillos. El frío fue un latigazo, un recuerdo eléctrico de la impotencia. Cerré los ojos, esperando el terror, pero lo que vino fue otra cosa. La sensación del agua retirándose, arrastrando la arena bajo mis pies, era la misma caricia que había sentido miles de veces, una caricia que había amado. Caí en el abrazo suave de la espuma y al salir a la superficie, jadeando, el sol me dio en la cara y reí, una risa ronca, salada, que brotó desde lo más profundo del alma. Flotando a la deriva, mirando el cielo infinito, lo comprendí. El océano no era mi enemigo, nunca lo había sido, era solo un espejo inmenso y poderoso que reflejaba lo que llevábamos dentro. Había reflejado mi alegría y después mi dolor. Ahora reflejaba mi aceptación. El mar no guardaba rencor, solo memoria, y yo podía elegir qué recuerdos honrar. Podía vivir anclado en el final, o podía vivir celebrando cada instante que lo precedió. El agua que me sostenía era la misma que un día me había arrastrado. No había cambiado. El que había cambiado era yo. Mi casa ya no es una fortaleza. Sus ventanas están siempre abiertas, dejando que la brisa marina limpie los últimos vestigios de la sombra. La tabla ya no es un monumento al pasado, sino mi compañera en el presente. Cada amanecer, el mar y yo nos saludamos. A veces sus olas son un susurro, otras un rugido, pero ya no escucho una amenaza, sino una invitación a vivir plenamente. He aprendido que las cicatrices no están para ser escondidas, sino para recordarnos la fragilidad y la fuerza que coexisten en nosotros. No he vencido al miedo, vivimos juntos. Él me recuerda que sea prudente, y yo le recuerdo que no tiene la última palabra. Porque al final, todos tenemos un océano, un lugar, una persona, un recuerdo que nos partió en dos. Y pasamos la vida intentando construir muros para mantener a raya su marea. Pero el verdadero viaje no es levantar defensas, sino aprender a navegar de nuevo. Descubrí que el valor no es la ausencia de temor,
sino la decisión de ponerte en pie una vez más, con las rodillas temblando, y mirar a la cara a la ola que amenaza con derrumbarte. Es encontrar la fuerza para volver a sumergirte, sabiendo que en la misma agua que un día te quitó todo, también reside la corriente que te puede llevar de vuelta a la orilla de ti mismo.